Wagi d Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen. Nefṛeḥ imi aṭas yid-wen i aɣ-iketben, mačči kan ad tessutrem tektabin, lameɛna imi tebɣam ad aɣ-txebrem ɣef lefṛaḥ ay tesɛam ad tsellem nnuba s teqbaylit i d-itekken seg tmurt n ɛla berra Lezzayer. Llan wid i aɣ-issutren ad nesɛeddi tibratin-nwen, yeɛni ad ten-nɣer deg nnuba-agi, iwakken ad tmissnem cwiya. Ayagi d ṛṛay n lɛali. Ihi, ma tebɣam ad aɣ-tessutrem kra neɣ kra, imken ad nɣer tabrat-nwen deg ṛṛadyu, ma tessutrem ayen ara inefɛen i wiyeḍ ara t-isellen. Ketbet-aɣ, tceggɛet-aɣ asefru-nwen s teqbaylit, sutret-aɣ ayen ur tefhimem ara deg wayen i awen-nxebber mkul ddurt deg nnuba lexbar n lxir. Aṭas i ma nesɛeddi lɣennat n Leqbayel. Ayagi ulamek. Ihi, fiḥel ma tketbem-aɣ ɣef ssebba-agi. Llan wiyeḍ ibɣan kan ad nɛawed, ma nufa tabrat lɛali inefɛen, ad tt-nɣer. Nɛawed win i tt-iketben. Lameɛna ur nettɛawad ara isem lɛelwan-is, ḥaca d temdint anida yezdeɣ. Ayagi yelzem i lxir d laman-nwen. Iyyaw ihi, ad nẓer acu teqqarem tura. Yekteb-aɣ yiwen isem-is Remḍan izedɣen di Lezzayer, imi yeqbel tektabt yettusemman Win ara ihuzzen ddunit s teqbaylit. Wid yettḥessisen i nnuba-agi ddurt iɛeddan, tecfam akken ɣriɣ-awen kra n wayen yettwaketben di tektabin-nni ay tqeblem kra yid-wen wussan-agi. Ur ttagadet, mkul win i aɣ-iketben ad iqabel snat tektabin-nni, lameɛna s leɛqel. Nceggeɛ-iten kra kra kan. Ṣebret ma mazal ur d-wwḍent ara tid-nwen, ad d-asent. Ur nettu ula yiwen deg-wen. Ataya tura yekteb-aɣ Remḍan, yenna-d: "Bɣiɣ ad issneɣ ma yella di lweqt n Sidna Ɛisa ɛedlen leɛwayed i yimasiḥiyen d yinselmen." Ay gma, di lweqt n Sidna Ɛisa mazal ur d-iban ara Muḥemmed. Ihi, lweqt-nni ulac inselmen, ulac ddin-nsen. Yerna Remḍan, ḥesbeɣ lɛid d lficṭa inselmen kan, lameɛna ɣriɣ di tektabt n win ara ihuzzen ddunit ɣef lɛid yellan lweqt n Sidna Ɛisa. Yemken llan wiyeḍ ur nefhim ara ddeɛwa-agi. Nefhem s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi belli di lweqt mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, am tura, udayen ɛeggden lɛid lfeṣḥa. Zellun izimer iwakken ara mmektin lweqt mi llan d aklan deg tmurt n Maṣer. Ṛebbi yenna-yasen amek ara xedmen iwakken ara ffɣen si tmurt-nni, ad uɣalen ɣer tmurt-nsen. Yebɣa ad ten-ijerreb, ad ijerreb diɣen at tmurt-nni merra, ad yaf wid ara yaɣen awal-is s lekmal. Yenna-yasen mkul axxam ad izlu izimer. Ma yella drus i llan deg yiwen uxxam, ad ferqen izimer-nni s uxxam nniḍen. Slan akk ad iḥkem Ṛebbi s lmut ɣef mkul axxam ur nesɛi ara idammen izimer-nni ɣef tewwurt-is. Llan aṭas di tmurt-nni ikellxen ɣef lamer-agi, ur uminen ara d Ṛebbi i t-innan. Dɣa ur ḍellun ara idammen ɣef tewwurt-nsen, ur zellun ara. Ma d aklan-nni, umnen Ṛebbi, uɣen awal-is, ulamma ttkellixen fell-asen ljiran, ddmen lyan, uqmen deg-s idammen izimer-nni imezlen, uqmen idammen-is, akken i d-yenna Ṛebbi ɣef tewwurt. Ɣef lmeɣreb, medden irkul kecmen deg ixxamen-nsen ad ččen imensi n lɛid. Ččan mliḥ, dɣa qqimen ad qeṣṣren armi d ttnaṣfa n yiḍ. Di taswiɛt-nni, slan i leɛyaḍ d imeṭṭawen. Ugaden ad ffɣen ɣer berra, alaxaṭer mektan ayen slan belli ɣef ttnaṣfa n yiḍ ad iɛeddi lmelk n lmut, ad yesɛu deg ufus-is iskin iqeṭɛen, ad yeḥkem s lmut ɣef at uxxam n wid irkul yugin ad aɣen awal Ṛebbi, mi d-yenna ad ḍellun idammen izimer ɣef tewwurt-nsen. Beṣṣeḥ, ur ttmettaten ara irkul deg uxxam, ala d amenzu ara yemmten. Azekka-nni, medden irkul ffɣen seg ixxamen-nsen, ufan d ṣṣeḥ, akken i d-yenna Ṛebbi. Immut aqcic amenzu deg mkul uxxam anida ulac idammen yizimer ɣef tewwurt n uxxam. Ma d wid yuɣen awal Ṛebbi, menɛen, imi d izimer i yemmuten deg umkan-nsen, amzun ddurin seddaw idammen-is. Ass-nni, wid merra yuɣen awal Ṛebbi ffɣen seg lḥala n waklan, uɣalen ɣer tmurt-nsen. Udayen ttmektayen lɛid-agi ɣer wass-a. S wayen yettwaketben, nessen di lweqt-agi n lɛid i yemmut Sidna Ɛisa di Bit Lmuqeddes, win yettusemman izimer n lɛid i yimasiḥiyen. Seg wass-nni, mi yuɣal Sidna Ɛisa d lefdi i ddnubat n wid itteklen fell-as, Ṛebbi iwqem ccarika tajdiṭ s wid ittaɣen awal-is, ama d Iṛumiyen, ama d medden n lejnas nniḍen. Sidna Ɛisa ila d amehdi n ccarika tajdiṭ. Ccarika-agi tajdiṭ terra tamezwarut mebla nnfeɛ. D tidet, zik Ṛebbi iqbel idammen n lmal imarren ɣef ddnubat n medden, imi d netta s yiman-is i d-yennan mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Lameɛna Ṛebbi ifkan lmital n lɛid zik mi zellun lmal, d netta i iceggɛen ccarika-agi tajdiṭ Sidna Ɛisa ilan mebla ddnub. Yekcem yiwen ubrid deg umkan iqedsen, mačči s idammen umaɛiz d igenduzen, lameɛna s idammen-is, imi yerbeḥ fell-aɣ lefdi n dayem. Ataya ihi lɛid n wid irkul iqeblen Sidna Ɛisa yemmut ɣef ddnubat-nsen. Lameɛna lḥemdullah, imi nessen Sidna Ɛisa yeɣleb lmut, ass-agi nettkel ɣef umsellek yeddren. Mkul ass lḥad, imasiḥiyen ɛeggden lɛid abrid nniḍen, imi ɛebbden s tdukli amsellek-nsen yeddren ɣer uyeffus n Ṛebbi. Aṭas i aɣ-yektben tibratin n lxir mkul ddurt, lameɛna ssaɛa ssaɛa ad yekteb yiwen s zzɛaf d terẓeg, imi ur iḥemmel ara imeslayen-nneɣ. Yekteb yiwen deg Lpari uman-agi iɛeddan, ur ssineɣ ara isem-is, imi ur yessin yiwen ara tebrat-is. Ma tesseḥsiseḍ iḍ-agi, a gma, bɣiɣ ad sellmeɣ fell-ak s lxir, imi iban ur tefhimeḍ ara swaswa ayen tselleḍ deg nnuba lexbar lxir mkul tlata. Iban ur tefhimeḍ ara lmaḥiba i yesɛa Ṛebbi i wat ddunit, imi yebɣa ad ten-iɛfu seg ddnubat-nsen. Ur yebɣi ara ad yessenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer tuba. Ɣef wayagi i yuqem abrid n lmenɛa i win ara t-iqeblen, ɣef wayagi i d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat n wid ara yetteklen fell-as i leslak. Gma-tneɣ deg Lpari iḥell-iyi ad ttaxreɣ ɣef lehdur ay heddreɣ deg ṛṛadyu, iwakken ara menɛeɣ seg leḥkem n Ṛebbi akked lǧehnama. Ad k-ǧawbeɣ a gma s imeslayen n yiwen n ṛṛasul n Sidna Ɛisa zik, alaxaṭer imeslayen-is llan diɣen seg wul-iw. Yenna-d, ma ttbeccireɣ Inǧil, ulac ɣur-i ssebba ad zuxxeɣ, alaxaṭer yelzem-iyi ad xedmeɣ. A nnger-iw, ma ur ttbeccireɣ ara Inǧil. D lmaḥiba n Lmasiḥ i yi-iḥersen. Ma yemmut Sidna Ɛisa ɣef ddnubat medden irkul, yemmut i wakken wid iddren ur ttidiren ara iman-nsen, lameɛna i win immuten yeḥya-d fell-asen. Umneɣ, ɣef wayagi i hedreɣ. Alaxaṭer ɣur-i ttḥeqqiq la lmut, la tudert, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur yezmir ad yefreq seg lmaḥiba n Ṛebbi yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa yemmut fell-ak, ay gma, fell-awen akk, a leḥbab, akken yemmut fell-i, iwakken ula d kunwi ad tesɛum timerjyut n tudert n dayem, iwakken s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa ad tbeddem zdat Ṛebbi ass n lḥekma, mebla lxuf, imi ddnub-nwen ikkes. Ma tqeblem Sidna Ɛisa iwwi lḥekma n Ṛebbi ay tuklalem kunwi f iman-is. Amek ara susmeɣ imi ssneɣ lexbar-agi Lukan ad susmeɣ, Ṛebbi ad yeḥkem fell-i. S tidet, ay atmaten d yessetma, amek ara nessusem imi nesɛa lexbar-agi n lɛali ara wen-nxebber mkul ddurt? Ṛebbi iḥemmel-aɣ, ibɣa lxir-nneɣ. Ikteb-aɣ-d yiwen izedɣen deg Lbeskra, isem-is Ḥmed. Yenna-d: "Sefhem-iyi, ma llan sin iberdan, yiwet d lɛali-t, wayeḍ diri-t. Bunadem iddan deg ubrid n dir, ɛni d Ṛebbi i t-irafqen deg-s? Neɣ d bunadem-nni i itebɛen ṛṛay-is? Yeɛni yezmer bunadem ad yextir abrid-is, neɣ d Ṛebbi i iḥekmen fell-as di kullec?" Mi yettuxleq Sidna Adem baba-tneɣ, ittuxleq s ṣṣifa Ṛebbi, ikemmel, ur yesɛi ara deg-s ayen ixeṣren. Ṛebbi yefka-yas ttesriḥ ad ixdem ayen irkul yebɣa deg leǧnan n Ɛiden, ad yečč seg mkul ṭṭejra, ala seg yiwet. Adem yesla ayen i s-yumer Ṛebbi, lameɛna itbeɛ ṛṛay-is. Ičča seg lfakya-nni, iwwi ddnub ɣef irkul medden. Yenna-d Sidna Sliman: "Ila ubrid i ibanen i bunadem d luqam, lameɛna abrid-nni yessufuɣ ɣer lmut." Ṛebbi yettrusu zdat-neɣ iḍ-agi abrid n tudert d ubrid n lmut. Ur aɣ-iḥerres ara ad neddu deg ubrid n lḥeqq, deg ufus-nneɣ ad nextir anwa d abrid ara netbeɛ. Ṛebbi yeqqar-aɣ deg wawal-is: "Win yesɛan Sidna Ɛisa, yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Sidna Ɛisa, ur yesɛi ara tudert." Attaya cchada Ṛebbi ɣef Sidna Ɛisa: "Win yumnen yis, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Win ur numin ara yis, yettarra Ṛebbi d akeddab." Ḥassiset tura i cchada n umɣar-agi. Iṛumiyen qqaren-aɣ-d Sidna Ɛisa ara d-icefɛen. Aɛraben qqaren-aɣ-d Sidna Muḥemmed. Udayen qqaren-aɣ-d Sidna Musa. Anida-t ubrid n tidet? Yenna-yaɣ-d a mmi, nekni numen ilkel s yis-sen. Win ara iruḥen ɣer lǧennet, d winna ara ɣ-yawin ɣer lǧennet lwaḥid yid-s. Imala ɣriɣ deg Linǧil yiwen wawal, yenna-yaɣ-d: "D nekki i d abrid n tafat, d nekki i d abrid n tidet, ulamma d yiwen ur d-ittas ara ɣur-i, ɣer Sidi Ṛebbi, mbaɣir nekkini." Imala deg wass-n yekcem Sidna Ɛisa deg wul-iw, fkiɣ-as ul-iw bac akkenni ad tebɛeɣ awal-is, ad tebɛeɣ Linǧil. Imala ay aytmaten, bɣiɣ ad ken-d-iniɣ belli Sidna Ɛisa qrib ad d-yas ɣer dayini, ɣer ddunit-ayini, bac ad ɣ-yawi ɣer ṛṛeḥma-ines, bac ad ɣ-yawi ɣer lǧennet. Imala bɣiɣ ad tamnem s yis, s wulawen-nwen, mačči s uqemmuc kan, bac ulamma d kenwi ad ken-yawi asmi ara d-yas ad tt-iḥkem. Ɛla xaṭer yenna-yaɣ-d belli qrib ad d-aseɣ. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, yerna ma tebɣam ad tessutrem kra ur tefhimem ara, ketbet-aɣ, ad awen-nekteb. Imken ad nɣer kra n tebratin-nwen deg ṛṛadyu. Ceggɛet-aɣ asefru ay tketbem ma tebɣam. I wid akk ara ɣ-iketben, ad nceggeɛ tektabt s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, akken tebɣam. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem ladres-nwen. Ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset ddurt i d-iteddun, ass n tlata ɣef 11 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa, ɣef 205 mètres, onde moyenne, Transworld Radio, Monte Carlo. Ad ken-ibarek Rebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen s tafat-is.